Nun è ca i' vulesse chisà che di Giulio Pacella, legge Gennaro Sansone. Nun è ca i' vulesse chisà che, vedé nu criaturo che pazzea cu ll'ate a spaccà strummole, anzicché cu 'o cellulare 'mmano che sbarèa, cu ll'aria penzerosa 'e n'ommo fatto. 'O vulesse vedé pazzià a pacchiòsa o a cavallina 'nzieme a n'ati quatto e correre felice 'mmiez' 'e rose. 'O vulesse vedé cu na guidona o a fa na partetella a palmamuro comme faceva quann'era guaglione, rerenno e allero, ma nun l'affiguro. Tanno nun esisteva 'o computer e 'o tiempo se passava all'aria aperta o pazzianno cu 'a vista sempe 'nterra e a piglià culazze na lacerta. Nun è ca i' vulesse chisà che.